Diphu LA pen Bidya Sing Engleng lapen Howraghat LA pen Dorsing Ronghang atum apharman Himanta Biswa Sarma election campaign kevang. Bokajan SDPO Civil along Bokajan LAC pen Rajendra Rongpi ASDC asong pen nomination alo kejokpon. Dhentaghat Dongparpan Club pen chepatirpiponsi Karbi Botor Kekur ingdeng kethom karchopon. Ihum Scorpio motor along ganja bor 43 kenep long. West Karbi Anglong Mohila Mondol Congress maiphi Bimola Timungpi BJP along kachepa-okdun. Prabhuso Mandir adovan along Sivarastri Puja mate Sivornam aphan katalondun. Dhojukha Pathu Aklam along Botor Kekur kapangchengpon. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong along inghoi phli abaha Himanta Biswa Sarma ahin pen Diphu along election campaign kevang. Diphu lapen Howraghat constituency BJP candidate Bidya Sing Engleng lapen Dorsing Ronghang atum nomination alo pidamde aphrang rat ameipi along Himanta Biswa Sarma chetongdun. Rat athengno Himanta Biswa Sarma lamthe kejaipon ke Congress lapen ASDC aphan angkur aphelong kahelang-etji aphansi arsikjit pen kapinkhatpon ahut Bodoruddin Ajmal aphan lapen Ripun Bora atum aphan ta jasemetpet pen pinrempon. News Desk Report, 365 News, India. হৈছে, স্ক্ৰুটিনি হৈছে, কাৰোবাৰ nomination reject হৈছে। কিন্তু এটা কথা মই জানো যে যোৱাবাৰ কংগ্ৰেছৰ হাতত থকা আসন কেইখন এইবাৰ আমি বিজেপিলৈ আনিব পাৰিম বুলি মই বিশ্বাস কৰোঁ। আজপা আৰু আজাপা আৰু ইহঁতৰ যি ৰাইজৰ দল, এই দুইটা মিত্ৰতা হোৱাৰ কাৰণে বিজেপিৰ কিবা ক্ষতি হ'ব পাৰে নেকি? মই ভাবোঁ যে বৰ্তমান ৰাজনীতিত competition BJP versus Congress ইউডিএফে হ'ব। নতুন ৰাজনৈতিক দল দুটাক মই যেনেকে আশা কৰিছিলোঁ যে মানুহৰ মাজত তেওঁলোকে সোমাব পাৰিব, তেওঁলোকক সোমোৱাটো মই দেখা পোৱা নাই। আজমল এবাৰ মানে ফেক্টৰ হ'ব পাৰে নেকি বিজেপিৰ কাৰণে? আজমলটো সদায় ফেক্টৰ, কাৰণ আজমলে আমাৰ সভ্যতা সংস্কৃতিক ধ্বংস কৰিব লাগি উঠিছে। আজমল যেতিয়া কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আছিল, আজমলৰ বাহিনীয়ে বটদ্ৰৱা সত্ৰ দখল কৰিলে, আজমলৰ বাহিনীয়ে আমাৰ অসমৰ সভ্যতা সংস্কৃতি, মিয়া স্কুল, মিয়া কবিতা, তেওঁলোক সদায় আমাৰ কাৰণে প্ৰত্যাহ্বান। আৰু অসমৰ দৰে স্পৰ্শকাতৰ ৰাজ্য এখনত আজমলক কেতিয়াও লাইটলি ল'বই নালাগে। Bokajan SDPO Civil along Bokajan LAC pen Rajendra Rongpi ASDC asong pen nomination alo kejokpon. Rajen Rongpi zindabad! Zindabad, zindabad! Rajen Rongpi zindabad! Zindabad, zindabad! Akhil Gogoi zindabad! Zindabad, zindabad! Lorin Jyoti Gogoi zindabad! Zindabad, zindabad! Rajen Rongpi zindabad! Zindabad, zindabad! Namaste! Namaste! BJP zindabad! লগতে মই সকলো ৰাইজলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, অসম তথা কাৰ্বি আংলঙৰ স্বাৰ্থ সুৰক্ষাৰ কাৰণে অসমৰ মূলসুঁতি জাতি অসমীয়া ৰাইজ আগবাঢ়ি আহিছে, আঞ্চলিক দল গঠন কৰিছে, সকলো জনসাধাৰণকে একত্ৰিত কৰিছে। এই একত্ৰীকৰণত কাৰ্বি আংলঙৰ তথা বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ সকলো ৰাইজকে একত্ৰিত হ'বলৈ মই আহ্বান জনাইছোঁ। West Karbi Anglong Mohila Mondol Congress maiphi Bimola Timungpi BJP along kedun ke Congress aphan kemepik angtheklo pusi West Karbi Anglong Congress Committee lamjai sarpo Rangsing Bey pen ningjepon. Alangli kethan ateng ke Bimola Timungpi alangli inut so-arlo apun kali, alangli inut a-ot adur kehenopik abangpi. Non hetjong West Karbi Anglong Mohila Mondol Congress Committee WhatsApp group along ta meme henono aphoto kelo ajoksi alangliphan Congress asong pen sorphlotlo. Aphi thu amena kachetheraksi BJP along kedunlo pusi Rangsing Bey pen akoi pipon. Inut so-arlo pu pen lason ot langno keklem abang arjon a-ok kachinghon thekthe. WhatsApp group along isi personal part aphoto kelo pensi klangdaklo. Lason abangpi aphan ke Congress along ke dim klongpek un-e pusi Bey asangho pen ningjepon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. সভানেত্ৰী আছিলে জিলা বিমলা তিমুংপি। তেওঁৰ যিটো চৰিত্ৰ, হয়, আমি স্বীকাৰ কৰিব লাগিব, তাই বহুদিনৰ পৰা কংগ্ৰেছ দলত কাম কৰি আছিলে, কিন্তু তাইৰ চৰিত্ৰ আমি জনা নাছিলোঁ, বিমলা তিমুংপিৰ চৰিত্ৰ আমি জনা নাছিলোঁ। কিন্তু আজি কিছুদিনৰ আগতে তাই যিবিলাক ছবি ভাইৰেল কৰালে, এইবিলাক অতি লজ্জাৰ কথা। বিমলা টিমুংপীয়ে এনেধৰণৰ কাম কৰে, এনেকুৱা চৰিত্ৰহীনা এগৰাকী নাৰী হয়, এই কথাটো আমি জনা নাছিলোঁ। জনাৰ লগে লগে জিলা কংগ্ৰেছে তেওঁক অব্যাহতি দি দিছে আৰু অব্যাহতি দিয়াৰ পিছত আজি তেওঁ যে বিজেপিত জইন কৰিছে বুলি কৈছে, খুব ভাল কথা। তেওঁ ইয়াৰ পৰা ওলাই যোৱাৰ সময়ত যিটো প্ৰেছ বিজ্ঞপ্তিত কৈছিলে যে অমুক অমুক মহিলা মোৰ লগত আছে, কিন্তু সেই মহিলাসকল দেখোন তেওঁৰ চৰিত্ৰবিলাক গম পোৱাৰ পিছত ঘূৰি আহিলে। তেওঁলোকে কৈছে যে আমি চৰিত্ৰহীনা এগৰাকী মহিলাৰ লগত থাকিব নোৱাৰোঁ, চৰিত্ৰহীনা মহিলাৰ লগত আমি থাকিব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে চনম টিমুংপী, মণিকা তেৰণপী প্ৰমুখ্যে যিসকল নাৰীৰ নাম তেওঁলোকে লৈছিলে, যিসকল মহিলাৰ নাম তেওঁলোকে লৈছিলে, সেই মহিলাসকলে আকৌ উভতি আহি কংগ্ৰেছত আকৌ সবলভাৱে কাম কৰি আছে। গতিকে মহিলাক, কি বুলি কয়, মহিলা প্ৰেচিডেণ্ট বিমলা টিমুংপী আছিলে, তাইৰ যিটো চৰিত্ৰ, এইটো তাইৰ যিটো ছবি মানে ভাইৰেল কৰাইছিলে, সেইটো ক'বলৈ লাজে লাগে। আমি কিনো ক'ম আৰু, আপোনালোকে ছ'চিয়েল মিডিয়াত যদি পাইছে, সেইটো আৰু গম পাব আৰু। এনেকুৱা চৰিত্ৰহীনা মহিলা আমি কিন্তু দেখা নাই। গতিকে কংগ্ৰেছ দলৰ কোনো ক্ষতি নহয়, তাই গুচি যোৱাৰ কাৰণে বৰঞ্চ কংগ্ৰেছ দলৰ ভাৱমূৰ্তি আৰু উজ্জ্বলহে হ'ব। Patumi anerlo porphai 12 ra achitim malom joijoi pen birta kelong ateng pen Lahorijan Patrol Post PP IC Munujol Gogoi lapen ari sangho atum ihum Scorpio registration AS25C8087 kiri kakuruk ponbom ahut ganja abor 43 pangrumpet pen lin 91 nep ponlong. Labangso ganja kepon kevan along kacherapdun bang kethom aphan nep ingnang pon. Lanka asor Laskar Pathar amekar Muhammad Saib Ali asopo Utsob Uddin arta 32 lapen ari sangho banghini Muhammad Abdul Sattar arta 58, Hojai Pup Dhoniram Pathar asor lapen Bharat Prasad Sahu arta 54 Imphal asor pusi kenep pon ahut pangthek pon. Adunthu Bokajan SDPO John Das lapen CI Borpathar Inspector Bhupen Kalita arideng kenep longtang ganja abor hodaisi seize ponlo. Bokajan pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Havar kehat Pongvekro arong along aningkanvang ason thakthaksi ningkan 14 kechok patumi niphai 11 arni pen botor kekur kongchunbang lapen chunbang atum pen cherap chetosi botor kekur alama ingthur ponsi lama pangjar pon. Bangso aphi chikimo asai dengpon lapen Karbi kurpho do-an chingrumpetsi bongkrok arnam puponsi pining asengkan ta botor bokan mesen nangji lapen nang-or nangchandun nangji pusi arnam arni along hirjume chohangpon. Havar kehat pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Borbia Club along ingdeng 14 Karbi botor kekur pu katalon nini apharman nelitum sai angdeng dengponlo. Pini abang ke kecheng-iklo. Lapen nelitum la Dujokha havar rong 12 do, la rong 12 pen cherapet pensi nelitum bangso botor kekur program ke-enpon. Pini kechenglo, pen penang abang ke nelitum la bang kuchingro amei do-ikji, pen kethe keding atum ta vang-ikji, pen nelitum hanglo non a-candidate MLA Sir Dorsing Ronghang aphan nelitum hangpon, lapen nelitum dak local MAC mate medical EM Khonsing Rongpi aphan ta hangpon, si penang abang nelitum asap alon chipi monchoji pusi neli lam si nelitum chot. Pining pen ningkan ko-an lo botor kekur? Pini pen botor kekur nelitum ningkan 14 anlo. Pini ningkan 14 kechok arni lo. Lasi pini abang kantong nelitum alir cham pipon beta non ko theklong abang ke alir cham thekpon long asonsi nelitum theklonglo. Patumi niphai 11 arni Prabhu So Mandir adovan along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Shivaratri Puja Sivo Arnam aphan katalon mate karcho arni pachetondunsi Prabhu So adovan along puja talonpon. Shivaratri Puja along Prabhu So Timung ahin pen japonsi Borsing Timung lapen Riso Timung bamun atum pen cherapdunsi Shivaratri Puja along Karbi Anglong lapen angtan pen kevang suri sose arat atum puja asai kacheklem along cherapdunsi mesen pen Sivo Arnam along puja arnam ardom pilo. Prabhu So adovan along arnivang ta Karbi Anglong arat puja asai kacheklem chejok amatsi un-e bangso Prabhuso adovan along keso ke-un-e se kachelang ajat akeso aphan ta lang-et un lapen se kachelang dhorom kephlak ave, jati kephlak ave pusi pherangke kahumri dam ahut birta nangpidun. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Lakha 14 Korkanthi constituency along kedo Dongparpan Club pen chepatirpi ponsi Karbi Botor Kekur ingdeng kethom archo pon. Bangso along Rongphli arong asar atum chetongdun. Bangso along se karkli asai dengpon. Se amen Hemphu Mukrang Rasinja longle ahi-i arnam atum aphan lukhi lome mate Rongphli arat atum kecholongji aphan hirjume chohangpon. Lapen vomut vokan parvi par-e langthe langpong ta mesen. Lapen pinpur damsinang phusar phisar akai alamo chethan damsinang hako ahut Teron rongsopo pen Karik Milikpi atum jirklikle banghini angbong Teron rongsopo dum pu akhei pensi jirpo chibilo. Teron rongsopo abang ajirpo ahem kedam ahut lukhi mate sok arong biri along vangdong theklonglok amat kopi amirsi kelang me varetlo pu dum aphan hanglo, dum abang pon apotlo ko jirpo pu amat arong adung an Teron rongsopo abang lukhi arong along pali damsi laso asok imu harlikpet amat chongtibetlo lapen chome-ong nemphru-ong pu pen langkumphang amang labangso lukhi chepatu damjoilo. Laso ahut Teron rongsopo abang ribom ribomlo bonta long un-edetlo. Halaso kiri aduk kedo-ong theklongsi dan evar mate phiju abangsi lukhi kachepatu adim thandunsi lukhi lome aphan longlo. Lasi Karbi Karbak akhei atum nonputa lukhi lome abor longdunlo pu heihui alam chethanpon. Lapen ajo porphai 7 pen Karlitang Ram Terang amen pen lun barim kelun kachepate pedoponji lapen kehai anong-e ta pipajirponji. Lasi Rongphli arat atum sokchili adon tin ta cheronponji lapen laso Botor Kekur ingdeng kethom karchopon along mesen pen pachunpon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News, India. Dak Dongparpan Club along non secretary asaisi dengponpo. Lasi pini nelitum Dongparpan Club along, jitu Dongparpan Club pen keparlo Rongphli arat, rong asar pen chenglo, alangtum Rosai rong asar Longki Kro pen Babu Kro lapen Sing Rongpi lapen dak Rongpi rong, Chiru Rongpi rong pen rong asar lapen Mujar Tisso rong asar atum chelangpet pen chepaduksi. Aningkan bangso ta ningkan kethom penang abangke Botor Kekur ningkan kethom angdeng kechoklo. Lasi labangso angdeng kechok along keklem kechepaduk lapen un nangji pu dode sangse lapu itum iklo, alangli Jiten Kro, alangli chepadukpiklo, itum along chepaduk chedukpiklo. Lapen ladak ason kenangji ason an ase kethe an abangke alangli Jiten Terang, alangli apu Karlitang Ram Terang amen pensi alangli nangdon ardonlo, ningkan nang ta penang sitame alangli nong-e piji nong-e la lun barim chepate along sitame, kesar naman nong-e ponji 1700, 7000 lapen 1000, alangli laso nong-e ta pajirponji. Lapen laso along Botor Kekur labangso tamu abang laso along nelitum kekur abangke ningkan kethom choklo si asap soni nelitum thegoi det tame, kalele det tame botor tamu abang nelitum kesar pen kelong abang lason helo. Hako ahut Teron rongsopo lapen alang Teron rongsopo akai ahut mane lo prang Karbi Karbak arong abangke lukhi lome ave. First lukhi lome ave pen Karbi Karbak arong lukhi lome nangkele labangke Teron rongsopo akai ahut dum pen pajirpo akai ahutsi, dum ahem ajirpo cheda ahem kedam ahutsi alangli laso sok arong thekdam long masi sok arong aphan mir pusi arso ke-irla. Laso mir me-ong pu amat laso nangkehang amat arong vanlo. Laso arong ke vanve aphrang aso sok harlikpet amat chongtip amat alang abang chodetlo. Thu-ong dok-ong pu laso kechome pu kipu pen amat lukhi api kaphere pen amat dak pen langkumphang amang chepatu damjoilo. Lasi alangli kevanji ahut abangke arong theklongledetlo. Un an chepaduk amatsi api ke keri keri ahut. Lasi halaso dan evar phiju pusi aphansi dan evar pulo. Halaso ahutsi than ahutsi lukhi nangtum dak jong le longlelo Teron rongsopo langkumphang amang damjoilo. Lasi dak pen kachingthum dam pusi non lukhi lome kangthum dam lasi telong pen nangkepar. Lasi halaso langkumphang aroi nangkepar ahut telong along chili ar-e nangkedun inglim rang anlo. Lasi non puta phiju atum langroi nangkepar abangke la kaipho chilun chek kachilun pen non puta kepar labangso aniti ba alangtum along dokoklo. Lasi pini karkli chili kelong abangke lasonlo, lasi la-an pensi itum la dak tur anlo Hemphu tir an ponsi Mukrang Rasinja itum longle-i lason arkli ponsi pini Botor Kekur lapen te chili pherang ponlo. Laso chili kepherang aningkan abang itum pherang pensi netum aphan chili labangke arong lason kepamesenji aphan, thirem thiro kepave aphan, risam laso kepachochi ingket pen pajokji aphan itum pherang ponsi pini la Rongphli arat keklem kedam aphan abangke netum pining ningkan 2021 apharman abangke kheti mate sai kechutuki lo, laso chili netum cheron kransi aningkan abang ta itum sonsi sai degi ponbomlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme kardom.